Witam was wszystkich, witam was fest pięknie, witam was nietypowo z Warmontowic, Warmontowice wele Szczelec Łopolskich. Sam my dzisiaj są, bo sam je Geburtstag, fajrujemy Geburtstag zespołu Time. Ewa z firmy Berger nam pięknie uważy, firma Berger nam przyniosła dobre wusztliki. Goście się rychtują, my się rychtujemy, no i rychtuje się szlagier. No tuż grumy. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Powiadają ludzie, że ją niebogato. Aż 4 hektary, aż 4 hektary zapisał mi tato. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. W Rybniku na rynku chopów rozdawali. Nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, nie skoro rzek przyszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go muszę. Zlituj się, o Boże, wyrwej z niego dusza. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Jak się nie zlitujesz, to ją sama muszę. Wcisna podpierzyna, wcisna podpierzyna, podpierzyna wcisna i dziada udusza. A jak go pochową, wyda młodą wdową. A jak go pochową, wyda młodą wdową. Jak mnie kieryzę chce, jak mnie kieryzę chce, jak mnie kieryzę chce, to się jeszcze wydom. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Wezna se takiego, co ma dużo pola. Bojoje robotno, bojoje robotno, bojoje robotno i się tym nie chwola. Ale nie wytrzyma z wieczora do rana. Chcecie synki wdowa, to ją jego gotowo. Chcecie synki wdowa, to ją jego gotowo. Bo przeca ją umia, bo przeca ją umia, bo przeca ją umia i tamto i owo. Bo przeca ją umia, bo przeca ją umia, bo przeca ją umia i tamto i owo. Chłop pojechał do Warszawy, poszedł do takiego sklepu, a to był taki rychtyk, nasz synek tu spod Szczelec Łopolskich. W tym sklepie Godojoby się chciał kupić ancuk. A ta przedowaczka go do, ale proszę pana, ja nie wiem, co to jest ancuk. A on go do, no toż ja wam powiem, kabot, westa i galoty.
I co, ważysz? Bo to na ten Geburtstag musimy ważyć, wiesz? Ja to ważymy. Hopie, Wszystko na dziołko tam świeżo. już, widzisz, że już do wszystkich godą hopie. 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 Goście czekają, wiesz? To tak możemy co na urodziny uważyć. No to zrobimy im dobry schab No jaki? z żurawinką Jerucha. i z pomidorem suszonym. Wiesz co, to się dobrze składa, że my są w takiej fajnej restauracji, bo to co, to trzeba w piekarniku potem upiec, trzeba w nie? piekarniku, No ja ja. widział, sam mają taki większy piekarnik, wiesz, to fajnie będzie No to upieczone. się dobrze składa. Na świeżo się to poda, nie? Dokładnie. Dobra. I godaj mi teraz, co to... No musimy sobie go tak fajnie ponacinać, żeby go potem fajnie zrolować. Powkładamy co mamy. Smaki będą takie no dość ciekawe, bo słodko, kwaśno. Już się nie umia doczekać, wiesz? Przy takiemu czemuś na pewno się goście będą dobrze bawić, no a i nasi widzowie mogą się coś takiego w domu przyrychtować. Tak, mamy rozcięte Ja i... i szmarujemy żurawinką. To jest właściwie konfitura żurawinowa. Ale też jest zdrowo, wiesz, to ci muszę powiedzieć, toś sama robiła taką konfitura? No niestety, dzisiaj się muszę przyznać, że nie. Wiem, twoja starka to robiła, nie musisz już nic godać. Tako konfitura jest bardzo dobro, bardzo zdrowo. I jak to mamy przesmarowane, to co? Sól, pieprz czy nie? Nie. Sól dopiero na sama góra, jak już to zawinemy. I teraz będziemy układać pomidorki. Suszone pomidory, one mają troszkę oliwy. One są w zalewie, no. Przez to będzie taki troszkę bardziej wilgotny, nie będzie to taki suche. To już za bardzo tego po tym olejem nie trzeba. Nie, w ogóle, tylko do tego mamy bulion warzywny, ale to wszystko powiemy po kolei. Ja. Także schabik na pewno nie będzie suchy. I co, zwijamy? I zwijamy. Co wam tam powypaduje, to się nie martwcie. No to wiesz, zmarnować się to nie zmarnuje, nie? Tak jest. Jak jest ktoś taki jak ja, I to teraz zaraz sobie to pozjodą. troszeczkę posolimy. Już wywar mam też lekko przyprawione, więc tej soli nie dajemy dużo. No i co te roski? Te roski tak, na sam dół naczynia żaroodpornego dajemy por. Nie przejmować się tym zielonym. Może Ono da być. fajny aromat właśnie tej potrawy. Se go rozkładamy. Na por dajemy schab i zalewamy bulionem. Taka potrawa, godzinka w piekarniku na 200 stopni. To nam nie wysuszy ten bulion tej potrawy. Będzie fajny, soczysty schabik. Zawieramy I do piekarnika. do piekarnika i za roski do was przyjdziemy. Jak co roku odlot, znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki giero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już.
każdy przekonał się, że szpasują zaś je moc, masne wice i śmiech, bo szpontem z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok. Fajnie, żeście przyszli, no cóż, śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego ja dziś życzę ci, no i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. No i co, mamy to gotowe specjalnie do was. Widzicie, my czas przyspieszyli, godzina minęła, a no jeden teledysk był puszczony. To oczywiście taki widz. I co? Mamy Obejrz, gotowe, pokaż to, no i pokażę wam, jak to wygląda w środku. Nie, to jest, aż się rozpaduje, chłopie. Ale dobre, muszę ci powiedzieć, wiesz jak to wonio. Trochę ci się to rozpadło, wiesz, bo to jest taki miękki. Tak Jak to wygląda. wonio, żeby była taka telewizja, co idzie woni przekazać, to by było rychtek fajnie. Taki coś na Geburtstag, na urodziny. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Dobra, słuchaj, Teroski puszcza taki specjalny urodzinowy teledysk i lecimy, obejrzymy, kto też na ten Geburtstag zespołu Time przyszedł. Jak co roku się zjedzie rodzina, z utęsknieniem już czekasz na ten dzień. I nieważne, że czas tak szybko mija, ważne, że wszyscy znowu razem są.
się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Geburtstag zespołu Time. Jak widzicie, my już uważyli, jak to na Geburtstagu dorta też mamy fajno. To wiele wy to już macie lot zespół Time. 20 lat na rynku muzycznym, 20 lat to w życiu krótka chwila, 20 lat to długi lot motyla, 20 lat muzykowania mamy za nami, a wiele przed nami nie wiem. Tego żaden nie wie. Za to ja wiem jedna rzecz. Nie zlicza telefonów. Wiele my odebrali w liście szlagierów po Śląsku. Wiele ludzi do nas napisało, żeby puszczać ten wasz teledysk Kombajn. To jest fenomen. Teledysk o kombajnie. Cały zespół Time jest takim fenomenem. No, tak po części nie powiedzieć, że tak jest. Każdy w zespole ma swoja rola do wykonania i tak samo jak w tym teledysku również tak było, że wszyscy mieli to, co mieli zrobić w tym teledysku, to zrobili. Ale wyście tak stosunkowo niedawno weszli na estrada, stosunkowo niedawno żeście się pojawili w radiu czy w telewizji. To co było przez te poprzednie lata? No poprzednie lata było muzykowanie typowo biesiadno-weselne, tak to idzie powiedzieć, nie? Aż my dopiero dorośli do tego, żeby po 20 latach wydać płyta Vivala. O płycie się zaroski będziemy gadać, ale jeszcze wrócimy do tych poprzednich lot. Graliście na weselach, Ja. na rozmaitych imprezach i kto wymyślił, że to się mu wszystko pokazać w telewizji? No więc tak, między innymi te pierwsze lata to my zaczynali tu w tym lokalu Kajdzisie, bo historia zatoczyła koło, nie? Tu w tym lokalu my pierwsze zabawy grali, przynajmniej ja z tego składu został jeszcze. No i historia zatoczyła koło, bo je urodzony w Strzelcach Opolskich, nie? No a dzisiaj właśnie w Armontowicach u Jana, także tak to się zatoczyło, no i tak to dzisiaj zostało, że tak to jest. Po blisku. Ja. No to pięknie, teraz się obejrzymy pieśniczka, jedna z pierwszych waszych pieśniczek, jedna z pierwszych waszych śpiewek i zaroski będziemy gadać o dalszych dziejach zespołu Time. Mary! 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 To my! Mari, Mari! Młodej przekracza nóż do dum zawarła drzwi. A już przyjaciół Mari, Mari! Mari, Mari! Podosz, że ją z kamratami poszą iść. Podosz mi, że poszą plany, a ją na plany. Jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to jest ich. Dzióbecku mój, chodź, budemy do tańcili, daj muzyka gro. Dany bez natukaj się, choćby było źle.
czerwony nos. Wojownic nie wierza ci, Marii, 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 Marii. Ściołek będzie ino ciebie, że ida pić, Ida pić, nie wypija dużo, nie obycie źle. Jak ty z Filą klacz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to je pić. Dziubeczku mój, chodź, pójdziemy do tańcili, kaj muzyka gro. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Marii, Marii, chodź, pójdziemy do tańcili, kaj muzyka gro. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Stany bez natukejcie, choćby było źle. Marii, Marii, obejrzeliśmy ta piękno śpiewka, to pierwszy wasz teledysk, no i tak idzie powiedzieć, że od tego się wszystko pomału zaczynało. I teroski mocie nowo płyta, o tej płycie się zaroski będziemy godać, ale przed tym żeście wydali jeszcze poprzednio płyta. To typowo live był taki, który żeśmy nagrali bez żadnych programów, bez niczego. Usiedliśmy do komputera, Paula jest tak, i kto jak umiał zaśpiewać, tak my zaśpiewali, nie? No i całkiem fajnie wyszło, bo się wszystkim podoba. I do dzisiaj powiemy, że z tego normalnego live'u nasza muza leci do dzisiaj, Marii leci do dzisiaj i coś tam Kukułka chyba jeszcze leciała z tego, nie? To też dla nas wielka radość jest, że te utwory typowe, właśnie taki typowy live zaśpiewany do komputera, tak to można powiedzieć, bez żadnej obróbki, taki leci jeszcze w radiach do dziś na dzisiaj. Leci i fest się podoba, ale muszę wrócić do tej śpiewki Marii. Marii, kaj wyście to nagrywali? To było w Brzezińce, w taki my mieli plan tego teledysku, żeby w takiej starej chacie ten teledysk nagrać, no i nagraliśmy to w chacie Polaka w Brzezińce. Kaj to jest ta Brzezinka? Koło Gliwic. Czyli wy wszystko sam mocie, tak idzie powiedzieć, w okolicy Szczelce, Warmontowice, Gliwice i tak się sam to obraca, no i całkiem fajnie to wychodzi. Bo jako że w jednym domu mamy właśnie moich wspaniałych przyjaciół, państwa Kołodziej, to mamy teledyski nam nagrywają, wszystkie te Aufnahmy to właśnie między innymi to Iwonka i jej brat Patryk. To wszystko mamy w jednym domu pochytane i nie chcemy tego zmieniać. Czyli macie już wszystko tak ustalone, że to działo i muszę powiedzieć, że widzom się to podoba. To cieszymy się bardzo. Musicie potem dać jakie nagrody do naszych widzów. To ta płyta będzie. Płyty będą. Płyta będzie nagrodą. O płycie zaroski będziemy godać, a teroski zaglądamy na kolejna wasza śpiewka, no ta muza, nie? O tej muzyce. Dokładnie. No to zaglądamy na śpiewka zespołu Time. Obejrzymy, czy się wam spodoba. Kiedy
wzruszyć. Jeśli czujesz w sobie słabość, pomyśl, że może to jest właśnie czas, by zmienić się. Spójrz przez okno, świeci słońce, wtedy serce jest gorące, a najmocniej świeci w tobie. Kiedy wolność czujesz w sobie, wstań i podnieś się i zaśpiewaj razem z nami. Nasza muza światłem jest dla naszej duszy. Nasza muza dziś każdego może wzruszyć. Jeśli czujesz w sobie słabość, pomyśl, że może to jest właśnie czas, by zmienić się. Podaj rękę człowiekowi, który swe pomylił drogi. W każdym sercu coś zostaje, gdy drugiemu szczęście dajesz. Wstań i podnieś się i zaśpiewaj razem z nami. Nasza muza światłem jest dla naszej duszy. Nasza muza dziś każdego może wzruszyć. Jeśli czujesz w sobie słabość, pomyśl, że może to jest właśnie czas, by zmienić się. Światłem jest dla naszej duszy. Nasza muza dziś każdego może wzruszyć. Jeśli czujesz w sobie słabość, pomyśl, że może to jest właśnie czas, by zmienić się. To była śpiewka z waszej poprzedniej płyty, a ja mam w ręku waszą najnowszą płytę. No idzie powiedzieć, że ona jest jeszcze ciepło, bo wyszła z tłoczni w zasadzie. Dokładnie tak. Ta płyta, oczywiście zespół Time dowo do nas, do programu Lista Szlagierów po Śląsku jako nagroda. Będzie ją szło wygrać. Podpowiadam, że nie jedna będzie szło wygrać, bo jest tych płyt na nagrody więcej. A komu by się nie udało wygrać, to może się ją kupić oczywiście u nas w sklepiku internetowym. A jak kto nie lubi sklepików internetowych, to normalnie w normalnym sklepie w Rybniku, w sklepie Szkolak przy ulicy Kościelnej 5. Tam w Szkolaku, w Rybniku na Kościelnej wielki sztand ze śląskimi szlagierami. Tam możecie się wszystkie szlagiery kupić, wybierać, przebierać. Oczywiście płyta zespołu Time tam też będzie. Już ją tam pomału posyłamy. No a jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, bo by nie miał możliwości przyjechać, to niech dzwoni. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Możecie dzwonić, zamawiać szlagiery, zamawiać płyty, a my te roski puszczamy specjalny szlagier. Muszę powiedzieć, że na pewno większość naszych widzów na ten szlagier czako, a jako to pieśniczka, jako to śpiewka, to się za roski przekonacie. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce.
ranczo w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koni konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koni konia goni po zielonej łące. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Na polu koło jeziora tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Muszę wam powiedzieć, że jak w niedziela w programie Szlagiery i Wice leciał teledysk Kombajn i to była premiera, to w poniedziałek koło 10:30 rano to telefon był czerwony, co ludzie tak dzwonili, żeby go jeszcze rozpuścić. Powiedz, skąd ci przyszło do głowy, żeby zrobić teledysk o kombajnie? Już by o motorach, o strażokach, rozumiesz, o mamach, o dziadkach, o starzikach, o starkach, o kombajnie, że jeszcze nie widział. No jako, że mój zawód to jest rolnik, nie? Ja mam 100 hektarów pola. Normalna gospodarka No, może. normalna gospodarka, ja. No i 200 blondynek, ale tych takich czwornożnych, żeby ktoś nie pomylił. To może 800 szłapów, Ja dokładnie tak. 400 golunek. No tak można powiedzieć, ja. Wy se to dokładnie. wyobrażacie, wiele on umie pojeść. Dokładnie. No i takie przyszło mi do głowy, żeby coś zrobić trochę
innego, bo z reguły zespół Time to tak w tej twórczości trochę kopie różny, jak gdyby po to, żeby niejedne gusta zadowolić, nie? No i tak sobie myślę, że tak, jako że mam klasa, kombajn i mam i bizona, nie? No to jakoś śpiewka by też tak wypadało zrobić. Masz dwa kombajny. Mam dwa kombajny, ja. Czyli tyś nie miał problemu z rekwizytami. Nie, Bo nie, wiesz, nie. jakby mnie ktoś padał na grę i teledysk o kombajnie, to pierwsze bych 3 miesiące kombajna szukał, nie? Dokładnie, ale ja to mam na placu, także mi wszystko szybko było, nie? I no, że morał z tego taki, że klas Richtig to on jechał, a ten bizon to my byli te robotniki, takie te polowi, nie? To był ten Richtig bizon, ale jeszcze stoi na placu u mnie z 70 roku taki antyk, nie? Bo jak kiedy będzie agroturystyka, to jeszcze te antyki muszą stać tam, nie? To jeszcze pomału przy tej gospodarce będziesz miał muzeum. No tak też będzie, zbieram te wszystkie gadżety, takie mam, sunie takie przedwojenne, takie bryczki też przedwojenne, mam to u siebie na gospodarce, nie? No wiesz, jak ktoś motela pola co ty, to może se zbierać, rozumiesz, bo jak ktoś mu taką chałupka, a jeszcze w bloku, wiesz, 3x3 i jeszcze obok no jedna izba, to się nie może tak zbierać byle czego. Ja mam tego bałplacu mam 2,5 hektara, także mam kaj tu składować wszystko, nie? Jakbyście szukali bałplacu, to możecie iść do Marka z zespołu Time on Motela, że na pewno wam coś odsprzeda. A tak poważnie, no to ty w zasadzie, Richtig, tak prowadzisz taką gospodarkę jak dawniej, bo z tego co wiem, to się umiesz i sum uwędzić, byle co się przyrychtujesz, Dokładnie. czyli z głodu nie zginiesz. Nie. Ani moi najbliżsi też nie, bo to umia wędzić tam, nie? Umia się to przerobić wszystko i tak dalej, także... To ty byś się dogodał z firmą Berger, bo widzisz, oni też takie dobroci wędzą, mają przyrychtowane. Cały czas mi wonio tu, ja będę teraz już dopiero pieniądze to... To niech ci dalej wonio, a my zaglądamy na teledysk. Siada wiecznie trwo. Heja, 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 ho. Viva lo, niech biesiada wiecznie trwo. Heja, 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 ho. Wczoraj my grali Oktoberfest i w Kościelowo Bayer był fest. Myśmy śpiewali na 74. Dzisiaj nie mamy na Bier. Na biesiadzie w miłym gronie byłam już nieraz. Serce biło jak szalone, kiedy wpadło w trans. Namiot wielki postawili, dużo wiary bawi się. Przy stolikach się bujają i piwka im się chce. Przy stolikach się bujają i piwka im się chce. Viva lo, niech biesiada wiecznie trwo. Heja, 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 ho. Viva lo, niech biesiada wiecznie trwo. Heja, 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 ho. Wczoraj my grali Oktoberfest i w Kościelowo Bayer był fest. Myśmy śpiewali na 74. Dzisiaj nie mamy na Bier. Gdy melodia wpada w ucho, ludzie bawią się. Nic nie stoi na przeszkodzie, by pokiwać się. Można z nami tańczyć, śpiewać, no i złoty nektar pić. Więc witamy wszystkich gości na biesiadzie dziś. Więc witamy wszystkich gości na biesiadzie dziś. Viva lo, niech biesiada wiecznie trwo. Heja, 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 ho. Viva lo, niech biesiada wiecznie trwo. Heja, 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 ho. Wczoraj my grali Oktoberfest i w Kościelowo Bayer był fest.
Teledysk Vivala właśnie powstał tu w tej restauracji u Jana, nie? Jak on powstał, to na pewno Paula opowie. No to czekamy nasz opowiesz, bo naprawdę, że jest ciekawy, bo naprawdę fajny teledysk. Tak, zebraliśmy się tutaj w takiej fajnej drewnianej chatce, tam troszeczkę dalej. No, było nas dość trochę. Oczywiście, co było? Co może być? Była kiełbaska, był smalec, I był piwo, chlebek. i piwo bezalkoholowe. Tak, dokładnie. Także biesiada, można powiedzieć, była przednia. Bardzo nam się to fajnie poskładało, bardzo to fajnie wygląda. Długoście nagrywali ten teledysk? No, aż się zaćmiło, tak jakby było, nie? Tak, Aż żeście skończyli. Aż mnie, bo wszystkiego brakło, no to potem nie zakończyli. Nie? Aha, czyli po tym Ja. to już teraz wiecie, jak się nagrywa teledyski. Bierze się stół zastawiony i potem jak się wszystko skończy, to już ten teledysk jest nagrany. Tak to było i tak by skończyli. Ja był o 11 w domu. Słuchaj, a co na to rozumiesz twoja baba? No, Dobra, nie godej. Nie godej, nie będziemy już nic więcej godać, no zaglądamy na kolejną śpiewka z najnowszej płyty zespołu Time. Ten walczyk jest po śląsku. Śpiewajcie, śpiewajcie go. Graliśmy na fajerze. Śpiewali, śpiewali go. Śpiewaliśmy po kąsku, jak liściś jest na Śląsku. Na Śląsku są fajery i ludzie się bawią. Jak słyszą śląski walczyk, dur się kołysają. Śpiewają o miłości, Bóg wie co do im los. Od rana do wieczora, dobro kosz do pora. Ło ho ho ho, ło ho ho ho. Ten śląski walczyk, no pięknie gro. Ło ho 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 ho, ło ho ho ho. Ten śląski walczyk, no pięknie gro. Śpiewamy go górnikom, śpiewajcie, śpiewajcie go. Śpiewamy też rolnikom, śpiewajcie, śpiewajcie go. Śpiewamy go po kąsku, jak liściś jest na Śląsku. Na Śląsku są fajery i ludzie się bawią. Jak słyszą śląski walczyk, dur się kołysają. Śpiewają o miłości, Bóg wie co do im los. Od rana do wieczora, dobro kosz do pora. Ło ho ho ho, ło ho ho ho. Ten śląski walczyk, no pięknie gro. Ło ho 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 ho, ło ho ho ho. Ten śląski walczyk, no pięknie gro. Na Śląsku są fajery i ludzie się
Śląski Walczyk, ta śpiewka, ten teledysk też był tu nagrywany w Warmontowicach. Ja też był tu nagrywany i właśnie w takiej scenerii typowo śląskiej, w takim przebraniu, bo on jest rychtyk o Śląsku. Rychtyk o Śląsku, Rychtyk Walczyk, czyli tak jak dawniej bywało. Ja, dokładnie. To jest taka śpiewka, którą mogą się ludzie zamawiać do koncertu życzeń, niedziela po naszemu, mogą się grać na rozmaitych urodzinach, geburtstagach, rocznicach, jubileuszach, jak tam komu pasuje. Ja. Rychtyk wam to fajnie wyszło, wiesz? Jo, mam nadzieję, że fajnie nam wyjdzie druga część naszego programu Geburtstagu z zespołem Time. To już za tydzień. Za tydzień w Szlagierach i Wicach dalszy ciąg Geburtstagu zespołu Time. My widzimy się jutro, czyli w poniedziałek, bo od poniedziałku do soboty lista szlagierów po śląsku. No a za tydzień, tak jak padł o 18, o 6 na wieczór, czyli o tradycyjnej porze, widzimy się w Szlagierach i Wicach. Zespół Time zaś będzie u nas gościł, ale nie ino. A co będzie dalej, no to będziecie widzieć za tydzień. Byćcie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia. Pyrsk.